Ada yang bisa saya bantu, Mbak? Begini Mbak, saya udah beberapa hari ini batuk dan flu Mbak, dan saya bingung mau beli obat apa. Apakah batuk dan flu-nya itu diiringi sama darah dan nyeri juga, Mbak? Iya Mbak, saya tuh batuknya tuh berdahak dan tenggorokan saya itu tuh gatal sakit gitu Mbak. Kalau boleh tahu udah berapa lama ya, Mbak, sakitnya? Kurang lebih 10 hari lah Mbak. Lama juga ya, Mbak ya? Apakah diiringi juga dengan makanan-makanan yang lain, Mbak? Iya, saya akhir-akhir ini memang makan makanan yang berminyak gitu dan cemilan-cemilan yang banyak mengandung micin gitu Mbak. Apakah Mbak udah mengkonsumsi obat-obatan sebelumnya? Iya, saya sudah minum obat Mbak, obatnya itu OBH, tapi juga nggak kunjung sembuh, malah ini makin parah Mbak. OBH itu kan kadar paracetamol sedikit banget tuh, Mbak. Kayaknya untuk orang dewasa kayak Mbak udah nggak cocok lagi. Kayaknya dikasih ibuprofen sama Grantusif aja ya, Mbak ya. Oh gitu ya Mbak, ada nggak Mbak obatnya di sini? Saya bingung mau beli di mana lagi. Ya udah bentar ya, Mbak ya, saya ambilin. Nah ini Mbak obatnya. Ini ibuprofen ya Mbak, 2 kali sehari, sudah makan. Nah ini vitamin B1, 2 kali sehari juga, sudah makan juga. Dan yang terakhir, Grantusif digunakan 3 kali sehari, dan sudah makan juga. Oh ini dipakai minumnya sudah makan semua Mbak? Enggak papanya langsung 3 minum kayak gini? Iya nggak apa-apa Mbak, soalnya Grantusif sama ibuprofen juga nggak bakal ngalamin dapat aman digunakan. Iya makasih, selamat sembuh Mbak ya.